Jæja, gott fólk. Hann Ólafur sjómaður sagði að föstu dag þátturinn sé bara búinn. Þetta við erum komin á enda, en eins og alltaf þá endum við samt með tónlist. Og við langtum að segja ykkur frá því að annarkvöld, laugardagskvöldið, klukkan 8:30 í Hofi, eða Hömrum, þá verður sjómannalögunum heldur betur gert góð skil með einvala liði söngvara og stór hljómsveit sem megnum til fór Sauðárkróki, einhverju skakteringa með held ég, og hann Rögnvaldur í hljómsveitastjóri. Og þarna koma Svanhildur Jakobs og Ívar Helga og Sigurlaug Vordís og það að æra óstöðuna nefna á alla. En sjómannalögin hafi lokkar og laðar annarkvöld og við fáum tóndæmi núna í lok þáttarins af þessari dagskrá. Er þetta ekki rétt hjá mér, piltar? Það ég. Er það ekki? Hér er Ægir og Rögnvaldur og ég bara óska ykkur góðs gengis annars kvöld, piltar. Og, og byð ykkur það eitt að bara take it away. Og við ykkur hinn heima segir góða helgi, gott fólk og verið góð hvert við annað. Hann Ólafur sjómaður sagði að sínar ær og kýr að segja fólkinu sögu sjómennsku ævintýr. Hann hafði á hafinu barist og hetjut á sínt og reyn og válegum brotum barist og vegið aldunni bein. En hafaldan háa við himinin gnæfir og hart er stormsamt og kallt. Þá vex mönnum kjarkur, kraftur og þór og kappið þúsundfall. Ég uni mér úti á sænum við öldunar ljúfanir og bátnum svo vært hún vakkar og veitir mér yndi og frið. Sjómaður sagði það sínar ær og kýr að segja fólkinu sögu sjómennsku ævintýr. Hann hafði á hafinu barist og hetjut á sínt og reyn og válegum brotum barist og vegið aldunni bein. En hafaldan háa við himinin gnæfir og hart er stormsamt og kallt. Þá vex mönnum kjarkur, kraftur og þór og kappið þúsundfall. Ég uni mér úti á sænum við öldunar ljúfanir og bátnum svo vært hún vakkar og veitir mér yndi og frið.